seke migete igakonya konga ibaga yukonga mbagamba onsabirani yasa oyongo saba nimanye tabuna nanseseni ibaga yukonga mbagamba onsabirani ikoro tombegete nje manyeta seke migete igakonya konga mbagamba onsabirani obugimo bomenyete nje manyeta sibomba chete ibaga yukonga mbagamba onsabirani yasa oyongo saba nimanyete unananseseni ibaga yukonga mbagamba onsabirani idaga chenyumba nje manyete unamigire ibaga yukonga mbagamba onsabirani idasomya abana nje manyete asembetire ibaga Omoteri Records. igoro tombegete nje manyeta seke migete igakonya konga mbagamba onsabirani obugimo bomenyete nje nyigweta sebo migete ibaga yukonga mbagamba onsabirani yasa oyongo saba nimanyete bunananseseni ibaga yukonga mbagamba onsabirani ikoro tombegete nje manyeta seke migete igakonya konga mbagamba onsabirani obugimo bomenyete nje manyeta sibomba chete ibaga yukonga mbagamba onsabirani yasa oyongo saba nimanyete unananseseni ibaga yukonga mbagamba onsabirani idaga chenyumba nje manyete unamigire ibaga yukonga mbagamba onsabirani indasomya abana nje manyete asembetire ibaga yukonga mbagamba onsabirani yasa oyongo saba nimanyete budananseseni ibaga yukonga mbagamba onsabirani ikoro tombegete nje manyeta seke migete igakonya konga mbagamba onsabirani obugimo bomenyete nje manyeta sibomba chete ibaga yukonga mbagamba onsabirani yasa oyongo saba nimanyete unananseseni ibaga yukonga mbagamba onsabirani nje manyeta yanaiteire ibaga yukonga mbagamba onsabirani aseli webone nje manyete asemigire ibaga yukonga mbagamba onsabirani yasa oyongo saba nimanyete bunananseseni ibaga yukonga mbagamba onsabirani ikoro tombegete nje manyeta seke migete igakonya konga mbagamba onsabirani obugimo bomenyete nje manyeta sibomba chete ibaga yukonga Omoteri Records. Waneri
chaito atuatana niye naye amasabaito abaire nyoge wasiwao umwano tau tororera mabebe yeso twabebe kokone tenda mamu yago igoro yaito inyora maya tata twakolire kokone tenda mamu yago igoro yaito inyora maya tata twakolire tati kanisa ya oya beire itombe kanisa karibu sana ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba karibu sana. How are you sir? Mbona kabisa? I am very fine. Mbiane kabisa na wote. Ana wake wekai mambi abona. Okay, karibu sana Ndizi TV. Ndio turakuwa na mango twarige safari ya Omoteri. Na kile bintu bikoire tena kiense koire tena mutuka mange. Ate kuwa ragete gekoro to gako sine meteime. Ngake gekoro to gekamiga. Ego te ya komito gaka waka masakume. Ei wono gwachete baide we. No ndo maite. Ekero engakinere goika. Na nekero kore gasi oko yekora buya. Anaba kwa na kinande kanda yekore paketaniga. So gukira kwane kuri naki ninyore nande kende kirache getani gekoro. Getani gekoro ego to baite no gotera kwachete trending no gotera gwanjire gekoro tombegete inche manyeta seke migete. Tigakonya kungamba gamba onsaberanie Omoteri studio rero bono gotero kono boka andaka gotero kwa koigura onye tumumanyeti omanye no gotero kurero tuko na ndani ya nyumba karibu sana ase faida yo murigiriro Ndizi TV yo takumaiti utanya gokorora oigura gotera aye ningo ande se mukioko litangani kabisa tiango kwani omurigiriro mwancho andonzi asore wakire buyase mambi abona wakire asamalie tane nigonkoro kwa Japhet Ouru abani baro bagete na Japhet Ouru baro no mugako kare ngora mboli bare ngaki bono gotera iga emyake ngo bwa tuka no mugako gotera Japhet Ouru nero mwa taba sae bare iga muliro aye bona ngora slow chirumba gete we komanya so gotacha na lego kera abantu bonse bono ngoro ku Japhet Ouru korwa boyakumu ward boyakumu ward ikenyorge ko kubo mwanda itieri oga bali baikire itieri abunoka introducing ko kora kirento kyo abantu bakumanya kabisa. Okay, Japhet yo tali mu murabu na moroche yo ninyo ameta nimbwato mo kungwa yo makoro ku Dafin ya musi obuja gwatebera no yo ayo mo akoro ku Dafin ya musi no mwana sana atusene tiako kwa ngaja Ouru na nchandi takande inga tusene rero lakini ndaje ko mutoro ndeinga akistoro ntira era tikatusta naenga kiende yeah Japhet Ouru so bombuga yakum no akinerete no ayibuire no akinerete no akokore gasi lakini tarengere tikobero mpaka ngeyoja kunganya gochicho senta akatali gocha goche no na bomba dokoli lakini ndonya kore kakoroche mbuyo na wana kitigana ragenderia nyasaye nache kuri chinchira chinde gochimana yeah hekero ukinete Japhet inga yoso te skuru gotira mpaka waikira so yona bona okay skuru yane na chakirete skuru ne yangro kuanga Preskill Academy yari ngeitiero mission gali na chagete nasari na chagete 1996 nikasoma 96 97 98 kana iga class 3 ngama kwa ndawana itiero primary no nasomete paka ngakora class 8 after class 8 bora ngama kwa nda Botoro secondary then later nga transfer go Iruma secondary hapo no nasoma. Okay karibu sana mi studio munya kwa matoro mugano ena kio Omoteri bo uchagete na kio chete tima tuko kunya go kinega orochino bwateke go kio Omoteri saka igwa ikira kwa manya bono Japhet na bongote okay bono genteka mo nara korro utafiti no yamuna nakinire abantu abange bara bateri mbari kinire togo kinira bogima obwatekere gentoko yau onyole realize mane talent ya race so njena chagete hoteli kwaya kinde class 6 so mna chagete konya hoteli kwaya na kaibule mna bagotera anja dangan na bonko na antere mna bagotera so mna nanko nya ko gendra hotela igo ngachakuria realize ngana kunya ko compose matero na ba train bono ngateba na kina kunya ko compose ya nesenge choma itekara muri kwaya before you produce a song boika muigwane na rora kane ngagotero kuntori gotera gusoyo danchira na bono kunya kumusanana ngatabona utakakokeya mangana ayo ngachagotera yane lakini tintige tiko train kwaya because up to now ngoja train kwaya nindi
abona uchakira grande form tu abongoro sio watero na train kwa tu record kwa yake kwa train yango kwa ngitiro Zion Youth tiro Zion Youth ona kinere to goja por 2003 na takete kwa tero koendera mpaka sasa bado niko huko eke tokero kwa tebana ki to gukina bogimabure buja umanye talent yao bogimo kibo kwa etere to gacha kumanye talent yao okay wono ngo akanya senga mbia mona so bwaranda tire tangani because okay obogimabuna na kinere gocha tina kinera obogimabure buya nke koro cho kwa to na ki obogimabuna no ina ikira sende iga omaite ayo madara nyale mino mwakinete itukono ni mwararte njara oranyone na abaya mino moya kurara njara abantu kwetera baba lakini abande mimi nimepitia maisha ngumu singenjo baiboli bane mbalenge able go cater for our needs chionzi because ninga kine yale ngoika rocho koborwe bintu bire basic na ndenga kinere goika na school akara wachire mwalimu yako gaseli school fees paka kwa ngona bona ngo tige school weye ni motigera ni pi singenjo mbosa na boke mambi na ike school ko ike school saa moja ndo wata bunga kigaenda ko wa saa mbili ona wata weno entago gete so nimepitia maisha kama hayo igona ke challenge ne gote kwa itira sugumana ryo kubure school fees kubure ndagera na kiwa kubure ndagera iko up to sometime nenga kineri yangu ika hata mali pa kulala pia inakuwa shida lakini bona iga ngo kanya senga mbia ona because amenileta through all those challenges bona iga so you were living with kwa ngana wewe ba ometa na barobo kolende no ndo ameta ngabo and I was the first born this is tuko watu wetu tora abana batano naye first born nje first born life ya bere ngongwa sogo maga asenka pesa nchiyo ndagera teyo ugakoraki bona maite asinari ego ika wateba utige school asingencho school fees unafikiria mbele bwe mambo liko chikaba taro so nabokonya kwatana kitiganya ko gendera tu paka asiego ikera mate abane batokarte school paka na edeni ile school wenyinge ogo ora bona kwenda kokwania bali mona ra ki bwatigete edeni school bwato moto ina bwate edeni hate yeah so school chideni chiro chinyinge school alafu pia okay bono nabogo kero tutaba stokorara aboko anda mwejirani kwa lakini mate mwejirani naro igonko amete mwejirani kwa menyole lakini mate mwejirani kero kwa menye bintu mbiro bingi okay naboko anda mwejirani orare lakini kero kwa chire koraro nabago expecting kiri gento kango kiriga na ni kwa mukonyo kora kiri gento nabara boka na kiri ante to mugondo already kai kwa ramenya tega kando na mino kwa menyiro muchi sikono mino mechi sikono bintu because surrounding ya to baro but I think god abane baro ba understand on ekro kwa zda so muchi na kikwate bete na acha menya naki ngoko ire to muchi na kiyo kwate bona okay dali kwa menyoro like yora okay okobera na bokobera mino but ibona tiza chikora chikoika wa asinaro kwa koraki akandora kwa bona ya bere sasa tega tanga manyara buno uri uchikuvuta no upime to rage okay mbete alafu pia enga kinere goika kwanyara bono tubwati ora na bokora muntu kibarua kende yonsi so that yonyore kende sometimes na bokonyora nandi kwa na ki na nyore kende keke onyore go se 200 wake sabu 200 chikingo kora tena tingende tugona ni ndagera at least to sange toli 20 ama ai una Japhet mbaro kwa kolete asengencho obo mambu akongete ibarua na akorere binge no na kalemire chicho ibisima ni ma tekole mabali mora ali mubate bisima mata tekole mero bisima igo wakorere gasiyo na ara akorere chikasiyo chionse chikonda chokolema mungona aro rosa iya ari katali ku bob toka jirina tu abwata sigete igo mugondo akonda twali mayane ri tukoli mapi monta kwana 200 okole mazigete kwaranga akiga sinali 200 chiro tali yang kanechi na etali namo angakana echiandia nani lakini nenda singe tobwati option yanya ko kale gasiga at least ogumanya kwenda igo ogumabwa bere challenge sana gokonya gokina ogacha go train kwaya bona kana kanya batari kwaya gabu na realize I remember kana ringe form 2 na compost ya matero getana na record by the way itali bana ta ko tera kala yane personal so na produce ngatanga kwana na mungwana gro kwa Anthony Marocha no mato request date sauti ya neema kana kwana nere agachaka ngantira ngaligiche sanke yo nga record by then bona na matemati na kare kale ngaki no record iga ai bona kwa bele milioni ai bona kwa manyi no matero ko nyo kono nga record ya matero ngakora ndo na ki record ya matera ko record to kore kitoko boli kwa record ba bona ki kuko chakobeka chibicha bona otoletera si ande ko ikako kopeka chibicha na ki
onye ndi DVD ani tasaregete ukangona urese ngotera kwa ngokutanga niko kwa record assist katango na tatako kungachagua maisha by then nalenge school mbona na bane school ba maite abaka ndokire chagua maisha lakini watero kusai tina ngwa chito kukansireli but sija record nitakuja kuirecord vizuri because nja alenge tangani and nja abwato munguso saba ngikia toka tera watero tanga ni chagua maisha na kateba tikango tera yake kono yore ungina mina boko ungina mina ngunguneli chagua maisha chagua maisha ndugu, uamuzi wako leo ni maisha yako ya kesho. Kwa hivyo wana magana kidogo chora leo na kibu kimabwa bwa mambi egero gatero uko huko nyukina Japhet asoboteri bwao moteri naro ukwaroche na kinyareve njira yako iri bintu byaye nko musabire amatera nyareve na ngetumu musubunanje. Okay, ekarna gategera matero kare before abatari mbali bachire gusi batekera na gategera kare matero nanje gategera mano nanje gategera emachichi ama na antela jibalonza na gategera matero because na kango kristali wa gategera so ekara ba kanya gategera igo na ba gusi mbara bagacha gategera ba gategera ba botiso na libaro ba Fenkerbo akina Rebecca Thomas wana kara gategera kiyo akina kuna kila kina inche na kila nyareka ne kangole kantere so na kunya gategera matera mono alafu bono gwete kunya gategera koli na inche ntabana kiti yango na rosiga there is a time mko nyora kale na gaikire ngakigete bali baka na iwo kuna kwa na tanga tikango na ra rusia mangana yo yabegete ase biti ebe kaya na nyugunaki so that is how I was practicing asoko okomanya komposia matera yeah andage kirete mbako gachaka kotera. Okay, ekotera bakuna na batebi korume ane alenge my passion. Tukera ngotera, I just feel good. No mbona iga, ekera nkonyora nteketa matero. Na na gesi no muntu konyora nkorete nkoro ya saso. Yeah, nkoro ya saso. Yeah. Andake abande mbali bagure Japhet bayigurege koroto. Okotera wakota industry mono no goterege koroto. Otara tere gotero go koroto. Amatara ngakwa batu gochimaya. Matero na bwata na mange ase album kwa naso kitocho kwa naso kati album yitangani egeswahili alenga ya matangani. Batwana egeswahili ngata yankora ya tiga. Ngachaka bia because na tata naki abana akarna ngwa ke sabu ngata naki ngot na so yesi na studio gatera but we can't akirika kwa chakiri kuruka wono ndaisko wono ngata bana yesi werti gara kanu ngachaka matera na terete gatera matero album ya mama tero 6 asa gatera kulu kuna nje no monto nyo koma yete na nje no monto na nje no bwenge njo gatera uko produce yani ma ngoto be gatera uko na nje no monto na nje no bwenge njonde so matera akara no gatera matera ne amanga abo agotera like asina arugo kana na gwatana kibono tigange omoyo nchebueka asinga ndingo kanya monta gore gwataba kana nche no monta that means never timbu atikende na nche no monto na nche bwenge because igen donkero ronda amanye ayota maiti asina ari nda akonye ayota nyara goraki otanyara gokonye tutara nyara gotera okuna nche no monto otera nkole gwaterete ko goteba naki oye nakanyamaga karagera obo musani na yora arasora mbekere ngureri yango gotera okugoro ganda ara iguna Tinko betereria oyo minto ayo nyanche Tinko betereria oyo minto ayo nyanche Ime yao na yoraro rasora mbeke Ase nkoro yao na yoraro rasora mbekerere Wanya nakanyamaka karagera yo nganche Kero kende nakagari karagera bo musani one Kero kende na kagari karabe robo musani one ngoko akalibuti ligero bo musani one Kero kende ne chibesa chirage robo musani one nkogo sambera kanyama ligero bo musani one Digo wana tuli kubetereria onganje ayora rasora mbe kumonju muligere na rasora mbekere wana kagari yake ngoko akalibuti bo musani one wana tuli kubetereria na no muntu monju muligere tero gotero kwa keigo ase biro bire bisinini na nche no muntu gotero kwa Japhet Ouru oyo manyakante buna egekoro tombegete na kwa banga omanyete gone tetonyara gotero kuko sinini ase bire bike sana tumakorana ekero ndetego sangamo na gwetira Ndizi TV wansuo mugusionyo kubwateri ibolio tete kumubolia ina gweta kwa screen na boko tumu ujumbe ya ogabo onye gentongero kan tekumanya igoro ya Japhet Ouru oyo terete koro tombegete nje manyeta seke migete tumu ujumbe ya gwetira sena mbijero gabo se TV yao ili bono onyara gototebina osonyara kumubolia inyara kumubolia ili nyara kumanya kiligo ntekumanya asenchira erenge yatonyara gotero kurensa mende studio ogotera na inche no monte producer yane tubatokora gotero ko tumaye gosanga asenchira ere engiye kema gwetira Ndizi TV obwansu ubomugusi Ain't no more
naite no moto ne, naite no moto, naite no bwengejo. Naite no moto, naite no moto ne, naite no moto, naite no bwengejo. Naite no moto, naite no moto ne, naite no moto, naite no bwengejo. Naite no moto, naite no moto ne, naite no moto, naite no moto, naite no moto ne, naite no moto, naite no bwengejo. Naite no moto, naite no moto ne, naite no moto, naite no bwengejo. Naite no moto, naite no moto ne, naite no moto, naite no bwengejo. Naite no moto, naite no moto ne, naite no moto, naite no bwengejo. Naite no moto, naite no moto ne, naite no moto, naite no bwengejo. Obutako bugwagalire ngokwanu abobe, obutako bugwagalire ngokwanu abobe, bwagalire nkoramu abobe, bwagalire nkoramu abobe. Kambe gitama chanchabe mwanduke balimo, kambe gitama chanchabe mwanduke balimo. Abande mwateba iteneri chara, abande mwateba iteneri chara. Kakina temiro bugima tetinda ikera, kakina temiro bugima tetinda ikera. Basomana somete tinda nyore mirimo, basomana somete tinda nyore mirimo. Naite no moto, naite no moto ne, naite no moto, naite no bwengejo. Naite no moto, naite no moto ne, naite no moto, naite no bwengejo. Lakini ngoyote bati kunyarubura. Right, asante sana. Na no mo no bwengenjo. Bono Japhet. Yes. Ige koro to kemigete. Inche manyete maseke migete. Ige konya kongamba nsabirani. Ige kia gochire ta sogotero. Na ndege kire to karate soke gotero. Okay, ego itangan kabisa awatero ko akara kwang cherete ego itangan na rengeretine kenaki kero muntu nabwate emechane lyagwetera abanta bange baito etoko judge omonto before tutarategerera ngaki bugima bwa emboro byakorteki mboro byakorteki mboro byamenyete kwarete bono emechane nerenda etere. Kwa mfano, bona katata benche saibo na chakire kwa bai. Montate na kibona Japhet squeeze. Asara ta kireko tuali kati basi ayo korra kare ko tumia bobe. Kango gorega. Lakini tamati na koru mai gaga. There are so many responsibilities. Bintu mbiro kwanta ko kire. Mbiro kwanta kala koru mai gaga. O mai wacha kalanga le bintu binde. So kero montana bate genta ko priority. Kero monta ire egento kele te priority. Abandi bakatanga kibono iyo ine bintu bya chakire kora. Achakire kora. So before otara manyo monte genta wetera to baso ko mugambo. Benande omonto naboko y'omonto ekero ko sabero omonto nabera nyari kana change kobwe ekero ko te y'omonto nganyare babere kana igana kwa mfano nkonyore Vinny asama goso tingotebi nyere sabantu bandi igobona nawe kana nawe kora Bone kwa musa. bono koko igwa bantu bako chako kwana watanga bana tikana ko chimberera niko sikenya nabagorte Dino na bakamba nyete. na dinos na ba maite yeah Igobono na ibeka yani kwa gochire to ko ebintu kwa rengere to so kwa rochi. Gosebia gokorekane tayo manyana. Ebintu binde ngeterete ne binde nkorra, binde nkorra. So before antara so batero, nganyoro nkora temande ko digere sana se ebintu surrounding. Matera na mango so ya tegera, igago kwan de bintu obrio bugmo bantu menta bwa kawaida. Biribiro chekaine iga. Yeah. So aya naro rongo etera, aya naro aya naro nkorra ko rusa bantu. Yes. Te wono mono gotero ke ege korot. Ekwa rocho sana yo mena kwa. No inje. Ai kia mete o se kwa rocho ke migeto mundo. Aronchen maita se migire nyakia gatenga tera. Yes.
Na yo maeta se. Na eteire gocha. Na raga eranga na ninche maeta se migire. Tibagari okongamba o saberani. Yes. Amaterao. Yeah. Umuntu agukurikira sina yakogocho sine kuko musago sa chindoto. Matakiro umuntu abatira kanyora amatera. I personally Japhet na kyoko nyora amatera. Okay, bona amatero agocha in many ways. Enjere ntangani. Ikanisa ngo endande. Ne kanisa ngo randi bale. So a message nero go tek. Ande sajine no nere dingwe urantu bakorandi. Kosenko andore se mekutara go genda abantu bakoraki. Bagokwana. Bona wetere bintu biri ngo iwe kanisa na biri ngo rantu bagokwana. Ibina bingo bekerani. Na rosia amatero. Bati kala ngo rosia amatero. Aina ya ne person ekwaya ndibako atina tota itoko na tero kwaza kayo bande zakayo tokoja oiko ande sebuku orole na kizakayo oba rese kizakayo akorda ko trimo koma kwa oma koros igen chiro korosia matera ye kwaya ne chiro korosia matera au ne chinjere tofauti na ndo soko iwe kwaya ya tete na ncho uginderete kivyangu uwezi jua kama kuna relationship between hiyo kwaya na mimi ya ekuchi kwaya njiro na rateri ncheko te inke kwa abuiga okay iko moncho mulikire bono igotore nege koroto mbe Gete, ninche manyeta seke migete, tiga konya gamba onsaberanie. Tinda nyoro mwana. Ninche manyeta ya naiteire. Bono. Magario gamba onsaberanie. Iko wone mechando montago etera nebye komaite ge koro tonka ikimo migete, tiga konya gamba monte ya konya okora kinyarebe mwana onyarebe aina yanda mange. Japhet, tsaranda kuligeria gotera konde oterete gukuma chigocherege koro. Patera ngoro oterete waso kibango yo latest song, lakini tena ngo story okoligeria. Bekira bona amatera rengo bwate. Kuno Omoteri na ndo chibicha. Amatera bekete chibicha. Tawe tan 15, lakini ale mteretendra bakachibicha na bawe tan 50. Enda kwa audio. Amatera tartana mange. Mange kabisa. Wetani amatera 50. Aitani 50. Ida na bekete chibicha na make. Yes. Lakini asa amatera yonzi be 50, otara ukomanyakane tino komo go. Ege koroto. Na ko otera kwa watu munso, na no ko otera abange baito tomu manyerete go etera ase ogotero go. Otera ngole twateba na yura rasora mbekere. Tima ito se producer na ogotero kongole ga na yura rasenda osora mbekere audio, otabwati chibicha otara bego. So ko chibicha. Tinda go eka. Turabeka bicha. Ngato otera ngole ga kule audio, e producer na ibenya kuligere ogotero kwante. Tinko betereria. Elinde mosani one onganje. Kogendrete kunya gokinaiga challenge kichiri kwa iteire mechando kiri kwa twara Omoteri bona agoteba naki aiga arama ene na ya iteire. Okay, Omoteri bwana yo na chakirete. Ngakine matakara kwa chakiri tanga ni utaramanya uko kaganga kera na terre bono kera ngo endase mane mukutano oganga bana bantu mbamaitenga bana Japhet na ama itekotera tokomorega twa mwali dibaga na sometimes rero kwa ngana mukutano kwa tana ngoro ku fulani na fulani ngwata kwa kuligana kwate buna kibono kanya boko atoreri baga abantu baguri baga mukutano era bara pero ngando kwate biguntumami bona nale kwa genda yanya kugendera hiyo alafu challenge ende anana kabisa asa matera ne lingaki kotera na ku produce bona mnanje bona iko teke na sogeti saike kumete kerase lakini kama jia saike lingaki aso onkonya nti personally tinda benefit kwa ndio kabina tebo kwa ngaire sai infame lakini onya ndiye megakati yako bemia kango sai bone bino karabire kwa bire uye totara ganda tambe okotero kote kobetere no kobetere YouTube tingo betere yango YouTube aya na amaterons pia amangena okay progoli katena Tinko beteria. Producer nanko konyoro. Iko bono umuchano konyoro libaga. Konyoro libaga. Okotero kongora gokonya lakini ngento kanya no kukumanyakana. Lakini kifedha okoletere nibo. Ikora tawo naki nyare koro to inare koro. Abana nyara atana ki. Otara goli kwa goeti. Lakini bana gokonya like kwa ngeti na no to gotia na inu gai pa gotia. Eto atrimo. Otara goli koro kwa goeti. Kwa goeti. Lakini sasa ko goeti in the distance aro lakini ndene mbia naro mbia sengencho agera kwa maika ndego terabu abantu ngutaka bari bana bagochaka kufuatira ngina ndo mungwano yo nkia korre nkia sokire e challenge ende nade bana elina osokyo otero bona iga kuno kobeka YouTube the next time umuntu okoyukira umuntu akubwate kiro umuntu akubwate lakini tali asa sura akora akorusi so amangana apaile simono mono because kizima toko na limonte CD na challenge ene bona igento montara abarata support no ko watch YouTube lakini bona abantu abangana bakana bakabeka matera abantu chimemo
memory muntu akonyora gotera kwa download igari matu bakobekera muntu agotera kwa no package singibere gekoro tombegete kibasira isano umubekere sibi lakini aji ngakikoirete kwa record cingakikoirete ko practice gotera oku bona nakwanya nayo ko iko bona totebe na ogotera gokero tubuna nkora gwaka na kene kwa gaso nkora ngaka na kende lakini bona ndenya sai karanje ko chimotua nabo osekinda nyaro umuntu ari watana kaki mwana uri namigire tikana itendo na ngomokonya iko tekiamo migire Sara sikwanda tambe bono monchu muligeli bonda tara nyoro gotero uko ago kote bana te kobeterero nganje tunyoro gotero kwa sebiro birebeke ngengwera ndo chuko kwana mangana bo nyina Japhet Ouru onyarire ka gosokia ogotera konde ngora soki bwango iga ngochanda gukobekera senchire yabe nsanga moneke to kumesa bali ayo bote nabo igato manyina ere ekero tomateni garo Omoteri na ndengi kirie bwatere nte na kerokyo utateka ko Omoteri ngoja tutebia mange tumanye ina kia kindi nabo igo ya tukolge na kinka yaroche mbarabia bwate na barwe erasa Omoteri bwai obwatanire nonde asoko nyara gosokia matera osa matera ene era gosokia erebie onya ka gosokia erebie kana tumanye asiki atara bwatana andake na bateri bande asoko soki gotera kono kondonya soki yo kontra bateri bande tucho kubwatokera gwetera Ndizi TV mubwansubu mugusubu na chia kogotebia tubwatokera ujumbe ya gwetera sen number eregabu ase ensemo ye studio na bonyero chegurga base screen yao inambiri kiregabu ina watumira ujumbe rogotero gukura nsemende ye studio tumakwira na togendere ndoche ni gukore audio igobone video ni ntwe ndotokora video tore anto video igobone producer na kura nsemende kwatie kitu turanyegera gabu na butambe gotenga na gutuma tokora ki ntugutira twende kale Omoteri Japhet mito ayonyate Omoteri Japhet mito ayonyate ime yao nayo raro rasura mbeke ime yao nayo raro rasura mbeke Omoteri Japhet mito imbo musanyo Omoteri Japhet mito imbo musanyo asekoro yao nayo raro rasura mbeke asekoro yao kwana na bakoro kyano nyanchete amangano kwana na bakoro kyano nyanchete esumaili yao na bekoro kyano nyanchete esumaili yao na bekoro kyano nyanchete kuri ni me yao na yumanye tasumigiti asenkoro yao na yumanye tasumigiti tinku biteri yao yomito imbo musanyo Omoteri yao yomito ayonyate ime yao nayo raro rasura bekerere asenkoro yao nayo raro rasura bekerere Omoteri yao yomito ayonyate Omoteri yao yomito ayonyate ime yao nayo raro rasura bekerere ime yao nayo raro rasura bekerere Omoteri yao yomito imbo musanyo Omoteri yao yomito imbo musanyo asenkoro yao nayo raro rasura bekerere asenkoro yao nayo raro rasura bekerere Kugusambira kanyama igero bumusanyone Kugusambira kanyama igero bumusanyone Kirukindi nakagari karagero bumusanyone Kirukindi nakagari karagero bumusanyone Ngoko wakalibuti igero bumusanyone Ngoko wakalibuti igero bumusanyone Omoteri yao yomito imbo musanyo Omoteri yao yomito ayonyate ime yao nayo raro rasura bekerere ime yao nayo raro rasura bekerere Omoteri yao yomito ayonyate Omoteri yao yomito ayonyate ime yao nayo raro rasura bekerere
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital nigo yachakiri ensemeya y'okubwenya na kulinda obukene bw'abaana imanyikanite buna pediatric wing nigo bakuligereria obukene bw'abaana n'ogukina kwabo bono guchakira chitariki 21 guhika chitariki 22 omutenyi oyo nigo babwate a week ya pediatric wellness check-up guchakira chinsi zetu chamambia guhika chinsi 10 chamaragoba abana kubwa bali bayiboirwe guhika emyaka 12 nabo bararigeriwe egatiyaria barachikuligereria namuna free deworming gusuguite byanda ugukina kw'abana nabo igukuligereria nutrition gusendagireria bakulia consultation nigerabe free asamange akisimi asenamba enoti sano naibire eyemo marakabire inyayemo enoti sano isatu enoti gose enoti sano naibire isano naisatu isano nemo eyemo isano naibire isano kianda marakabire ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo babwate chi computer chikobrukane chirangi negwikira chiriuraganie boigo babwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge babwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Obolemi nobonda numuru buryo bw'ogwesemya na kwemanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo Kenya ngima kwimokerera iguru. Obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria konyezetara ndo mutimo kontwa gotebingo chotono yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereria bono tiganda koira mpaka sitogo chigwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu toba sego obolemi nobunda kire Jumatato ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechidegeka 15 Ndizi TV.
rinde mokine Ngetandaga kierinde mokine Ngetandaga kierinde moragere Ngetandaga kierinde moragere Ngetandaga sogonoga kierinde mweboye Ngetandaga sogonoga kierinde mweboye Gaonya keregento ga kierinde masome Gaonya keregento ga kierinde masome Emwalikire ga kibono nte mwangebire Emwalikire ga kibono nte mwangebire Mama mino mama Ay mama mino mama Ay mama Narabe mere mama Abana bane na kibono na chandikire Abana bane na kibono na chandikire Ngetandaga kierinde mokine Ngetandaga kierinde mokine Ngetandaga kierinde moragere Ngetandaga kierinde moragere Ngetandaga sogonoga kierinde mweboye Ngetandaga sogonoga kierinde mweboye Gaonya keregento ga kierinde masome Gaonya keregento ga kierinde masome Emwalikire ga kibono nte mwangebire Emwalikire ga kibono nte mwangebire Mama mino mama Ay mama mino mama Ay mama Narabe mere mama Mwaligete timwana koira na gochanga Mwaligete timwana koira na gochanga Mwana konginyora monto mere nonya nendagira Mwana konginyora monto mere nonya nendagira Mwana konginyora mongolere nonya neyanga Mwana konginyora mongolere nonya neyanga Mwana konginyora mongolere nonya nebyato Mwana konginyora mongolere nonya nebyato Enyumba nkorara gakini gere gutwa Enyumba nkorara gakini gere gutwa Obokendu bwangita gakibono goikamabya Obokendu bwangita gakibono goikamabya Naremereire gakibono nte narosire Naremereire gakibono nte narosire Kero kende nigonko gania nikwa Kero kende nigonko gania nikwa Elinde tindora gakibone mechande Elinde tindora gakibone mechande Mama mino mama Alright, asante sana. Mamu mino mama. Gakinga basomi bija mwanya korokanaka. Ego koro harigererie bintu. In short, omaite abaibuli nabarabe mbanyara gotera, batereria abana babo. So nkaireri bagerio, nkaibekera cyanga cyabaibuli bacandegete okwanira abana bali balesiko. Ogotero kuna mambintwa omuntu omunaro kurukuna matara gotera ngora teretenere igobono abana bakanyore gas bakagenda isiko bagatia yori baba batanga bacandegete kaki ya matanga umugaka akangusaga kwa umungina nanje koro mwako nera akangusaga kwa bono bali babwa chigarti na bakuru bagocha kuruba nka umuchika
bakonyora nga mangana asarige omangana asarigete abagori basire nyomba babwa abande babwachiga chinge yabagotarira bono tokumio omwana kikwanyorere kibarua ngyo kwebera omuyibori baite abana baroteta abayibori babo bachandegete mubwira tanya kobeka no nesuti lakini umwana uri chisuti yabe abwate asungete nyomba nechinyinge ngo kwarebo kaboke ngo bwato muyibori bade inyoro umuyibori no yo mana mama no yo mana tatuno yo mana umuyibori yo kare moyo no yo mana na babuna ari umuyibori kare moyo no yo mana Benson Makoli kuruka chinsa amachiri chia Kiwanda nasesenigwa anasema nasesenigwa agote ngosenigwa no Omoteri Japhet Ouru asema ambia yabona agote bakira kitu iko sawa asante sana kerobono again reto gosuka iga senchira engie kima asante sana ko Omoteri Japhet Ouru oyakoro kwa tarari kana ngoyo tigandikire naki agote oyo no Omoteri Japhet Ouru amatera yo oro chenabwato indo chenabwato uchumbe ya Kristo inje muso male agote no ali mejumuru asema mbia yabona karibu sana gendra gotengera Japhet Ouru ate amatera yakurigeria ingi kegendrete yakolekana orujumbe erebono yanga buna ekerokero gotena kikolekana kire na kyobwente komenya asante sana umo pastor naro kurukuna Sami Arasa pastor Sami Arasa agote bana kubwana ni gaganda to kubwatia aba Fred Agari kurisa mutiri cha karantini na agokire ko Omoteri Japhet I've once been easy visitor an MC and I usually use his songs to entertain agoma tena agotumeka kindly I need your numbers namba ngonyorola senchiri abento chokodra namba ya Japhet ngochiro ko enyoro olio andake onyiganeti niko ndani kama kawa ni Saimo Jawa from Irondi natikia kanisa la Ekonu PH Sunday njema asante sana ezina ratemo kunisema chabo basi Lio Bara niko ndani antu bali Bara pick up sana asante sana ana Savania yango chiona soma na chinde chinyinge Benson Makona re yakuru Kiwanda ngo na bange baganda tegotobwa nsembu ya Facebook ngo chanda ronchetere bali monte gusanga amona intibiro bitono chibakale komnyoka sana Japhet ngikiri ko gokeria soba tere gwa chakata batera okay ndon ko gokeria se boteri nte tangani nyasai nangete chingur nangete no bungaini boko genda korosia matera mangi ento yakabere na bantina tina kina mono boteri bwankiniri number 1 spiritually na ande no financially at least rende goitera borobu na yelesetie ento ken by the way tigangendera ni gaburio kasenge okay wetani kwa Omoteri ninde producer so na tali kutola passion production wetera so Omoteri so saimi ni producer mbokarande audio ama na video so abana Omoteri bwande tire wote kana no Omoteri ni producer yes studio ona kieko kwa tiko kwanga Mighty Records yego toka so mucho suneka karibu tirimba kagochie pale kwanda Migori Rongo Migori weke ngere kunga Mabo Hospital agwense mwana otole no what studio go no Omoteri Japhet Ouru ne producer by the na secretary bateri bange sana matera oisikole karata koko bali koko chaka na boko nyara okoyugo Mighty Records kamanyanga unogotera koko chakaiga amatera na mange sana ugotera koko chakaiga matoma kuna kangwana Rogers amatera mangna umoro sereti na nalo tera amatera na banga unogotera koko chakaiga uko Mighty Records gatia ndo ro producer barabia asibono iga at least abateri yange bonsi maitira sama okana I once produced for Douglas Otiso na record ni mewai record Fen Kerubo ni record Rebecca Thomas Samuel wote ni produce okatera nkolenta ete producer ndira ndigiri biru byachire lakini muziki oyo gocho twandira sana okatera nkole oro sereti oyo golie kerokia Rebecca Thomas atana na girori tugiro kyokolera emyake menge kyokolera emyake menge is one of the best na takonyora ngukaro agotero kuna bigete YouTube kotera gokoro kwa Rebecca Thomas Glory okolera tigakora batera kwa Rebecca Thomas kate kulikira na tigakorera ntokobunekyo kyokolera emyake menge yes omoyo
oichoira yani otero is very nice by the way otero ke person ke konya korikio otera tiga otera kolira tiga korose something like that kwa ya Rebecca Thomas ngoti otero kwa soki bwango iga Omoteri Japhet mugaka kurwasuneka Omoteri Japhet Ouru is my greatest friend. He is really doing recommendable job na mtakia mema kwa safari yake ya uibaji. Asante sana. Otero ukonga itakukora toke ntokonyora kurende ekara tukunya gusikira singenche yebiro otero ngore kwa soki bwango iga limo chelimo limo chelimo karangu nengo otero kukoro igoro tu gotrache komanya mangaro yo otero igoro limo chelimo tinkora limo chelimo musani olikore nyimbo tinkora limo chelimo musani olikore nyimbo Mighty Records. Tinkora limo chelimo musani olikore nyimbo tinkora limo chelimo musani olikore nyimbo ayugutarira bwiba mayana ukoreire take your time musani otarana terekina kyageretseye onde tayoro mwikiranu kyageretseye onde tayoro mwikiranu Mighty Records. tinkora limo chelimo musani olikore nyimbo tinkora limo chelimo musani olikore nyimbo ayugutarira bwiba mayana ukoreire take your time musani otarana terekina kyageretseye onde tayoro mwikiranu kyageretseye onde tayoro mwikiranu tinkora limo chelimo musani olikore nyimbo tinkora limo chelimo musani olikore nyimbo ayugutarira bwiba mayana ukoreire take your time musani otarana terekina kyageretseye onde tayoro mwikiranu kyageretseye onde tayoro mwikiranu nonya nabeiro mube inyorandire narengokuya nonya nabeiro mube inyorandire Mighty Records. tinkora limo chelimo musani olikore nyimbo tinkora limo chelimo musani olikore nyimbo ayugutarira nyumba nigayo kumugamba ase chipara goeta abao nabwo abarebi onde tayo kogoririe igona tigana gotara muswati onyareme na jana to mwana nyumba abaye na barebi onde yo mugori onde mubulire ono limo chelimo ndibe nyimbo kunya gotarira yes no kwarengo mube ama yana rwakore inyorandi nari otera kwa bono Japhet Ouru monchu muligiria ogotera bona soki bwango limo chelimo tatara ukungocho kurusi gosege koro togoseri bagari gekoro tinda manyeria Japhet yes akara tukunya guskoja Omoteri boiga na yengonya gukinore bantu bari kwa bwaterania sokore collab osamatera na ebiko gosokyo gotera Japhet na yo manyene Japhet Ouru. okay ekolabo okay egente tangani mbarora bange na konyire matawa tena kina kioro chega ngokora wa mutebereri okora iya kabere ekolabo na korire ekolabo yere manyike ne twakotana de nompore kulitwa kwateranga twarerire twabere na ekolabo twakore video bora twakortana de ne ekolabo bado lakini turaso kibire kwa tabana ki akona otro yo kan otro ko twakotana de no kwa ontayo keroche onde tayo keroche nseye mama no chotero manyekane turaika lakini video ngoje bwango iga tumefanya collab na mongino na roro kwa Isabella Karoli tanto sakatoka tanga ki oboraro kwambukeire tobaisa kobotagora nabora ikengumbweria yoke osinywa soko iranira okay noko yakoragiri tobase koyata okuwe video ne cheche takorre collab na Steven Nunda na alenga bango yo akona re collab gotero batirende chi video chiche watazipata YouTube igoro tukobata na bateri bande nimo kubata ko bakubona gwakina nsemo ya bateri sina ibika wetachira okay bono kerna chake gotera na ari gotera
kinde njebweka then bona karnaika nataka gutwara passion in production ngabwata ko no mugoro ko Anthony Marojo yo toke studio itieri ekanza nkonda Lutheran itieri ali studio nero ya Lutheran agante bina na bogocha onya kwegera so in short abuno abane ainere college ya in short so abuno nanya kwegera iko tari skuru chizo ko chiokara mangana music production iko chiete ga bwa studio kamanyaro ngena iko rusi pesa na iko okay no producer bwao iko igereta so monto bati ndo yoro kyanga ne na mate ko buye keyboard manya iko aiko changa ncho to bugeri konya ko terabu nganya amali kero mate ngali ugete ni gali kwenda became easier so ko rwabo ko endrali mpaka bona Nigeria sina na baro rema tuka mange sana na Dr. B tima itimbwa matokeo bora sense mu muziki Dr. B okay ko ngona ko Dr. B ngona ko kunga makubamba sana mama makubamba roba yeah na watu anga tera na barabu kwaya iyo mna tokonya batari kwa na watu na barabu itiere za mute na watu na watu batari na barabu tena libona kada na tokonya gukina konya konyora chikwena chiko konyora responsibility kama nyinge uikora mbali atambake but bado tuko pamoja karabaka na tio konya na tukubwata na Boaz tumegrow na yeye tumesoma na yeye Boaz ni Dr. B in short tunatoka pamoja kama this producer nyinge chirwete boncha na ndiko chimata na sune okay so Boaz naro no mate claim tunajua claim na yanko ya Boaz yale Boaz nanti karaonde kawali na kama kazi yangu ige mo kolega siasa amolede aya bantu ba kwatoka ko gotira ayo no Omoteri na kwa vile producer bantu bali kwa bwatira kwa kabanya gukina sense mu yo music industry yo korosia matera bantu bali na bwatira kwa bange ase studio yana nimbwata bangwana balenge bane ayo monaro rochtaga ndo studio na ko Mission Records alafu nimbwata ko Kevo nimbwata yo tega Steven Nunda etigere yabani na Kevo na ndio ndo kwa yanga ekera basani basokire alinya sago so niko na jamaa mwana aitwa James Omega naro kwa yanga kwa biro moradio koralia mangane kenyoro moradio tali wakane so abana abo bwatira ko boko saimba maitega asi bana ni nsuka na wakora na wako gani ega sina baka ndrokoro igenje no ganto ko bwatira na bateri bago chaka bona yes nandi gusinto bwati byombe binga bya bateri no rekyombe kandi yansi ibyo byateri binge ebingende niko karibu 5 hivi yes anda kama matera amangana music corporate mbili geti orano bache skiza okay ase music corporate na erika lakini skiza mate kanyatina na wekete skiza ne company gete ya skiza but nikaona ni kama awa mbali ko korabu ya mbali kwa kana bia so nikazitoa hizo nyimbo kwa hiyo nini lakini ya matera na aro bana buneke koroto limo chelimo na ngoro na so kiri audio lakini video ne cheche ko ngobu ale na rule so echini bwata chisikiza ngabongo basomerande ga buneke koroto abadanga bamboliri abantu banga matate skiza ya koroto so I think kama utanikubalia nitaiangalia hapa tusome alafu rende batebi ngobona kibako beka sikiza banyako igora omate kora sikiza ogotumia star oserio kolike message wose balike message batome go chiase kwerende batome go chiase enambe yegoro kunga 811 abande bale boko kwate number kwa beke 811 abande bale kolike message tima sikiza kodi chia anda kekero montakanya nje okay tiamba te procedure maite okolika message okolika eleta sikiza amone code yo teruko kwa hiyo tomagochi 811 skiza bona to bona oto code ya code ya koroto ere 98 69 269 bona kwanda kali ase message olikirita sikiza anya gotata oterege koro tombege tonya gotata otoroko okwanda ase message galia ase message olitereka elieta skiza kala kwa olikirita skiza send to enambi no tomagochi 811 akora kaski eleta skiza oliketa skiza amane code yeye 98 69 269 okolika skiza olike 98 69 269 otomegochi 811 Komone raisi igo ano kwanda SMS iga SMS yao ali SMS obata oroiga olikireta sikiza omakolike code ase skiza iligo naende mutu yaye olike code iyo twate baigere 98 269 ekaro kwa likire byo omago tuma tu 811 abakonyora ogotero kwe koro tombegete una eskiza tune yao neli mocheli yes that li mocheli mo e procedure na ile hiyo skiza 98 69 267 98 69 267
otome gochia 811 onyora gotero kwa senjiri abene ngatera gotero ko na bakunyara konyora ande nkobe ko gosesenia abangu monchumurigire ndoche birwana byachire gaiga ekero to gonya gosanga so bwamo wate bano bwate family andake your wife ngotera rose na yo gotero se as industry yao support kyako ete as industry yana omoisi ono beire miaka 6 lakini naso gati watera komo naso tutoro to kile kwa chachi tukolia alafu my wife nero ke to kartore video but nero lese department yo edit so tuki shoot video nero edit no torama wana se industry igo dizo mo achire mo kale video ochena edit nero konde ngale nje nango tenga yo ndina ga ya to biya tumbeke yes inte to uru ngale ya yo moerio gochia saba sai bali chaka bono bali bachakira industry yo hotel. Okay, yende tangan kabisa ni kuachakira industry yo hotel uikobo muntu straight forward abantu bakomanyanga ki nyarebe igaliga otwale lingane elimo kama ni yes ni yes kama ni no ni no yendo kyakabere omanyanga ki nyainko nyara mata batali mboro zinzira nyingi nkina nyare batera country music yani omanyanga ki okonyara so that you specialize your kero kwa manyire gabu yendo kyagato boli bali batanganire to changa ndeke tenso kyo dero como bakuminga inaruete na bogo kango kumibaronya nayo bara nayo gukumi so you should learn from ase bali bagendreire ali ko manya so correct aso wechi asinga njibiri to byachira nanto bata konya ole Salmon live ko gospel embassy church ndo chibiri yana ngote una bya nyare biko butoka to ase biro bitari bitambe ngona tore AMSM we kase kansa embassy imeyo mu chobo songa yurense ya pastor Muruwabe ndo chibiri yana ngoma kuna biro byachire gotoranga ko gendembe okurwase kanisa ya Gospel Embassy Church abo bakoro umujegobo se egeti gyakisi primary no bakoro muri omurubiri obo osumujegobo ochakara chinse cyeyo kachinsa isano na ibere aseri tukulia bono mugaso andake no togo chigokorera ingora tebyo murigereria ingora tebyo chifans chiao bali bansta matera okay egente tangani na chera gali kulia lero litukolia wiki ego cha Jumapili tarehe 27 mutenyo gatatu mwaka wa 2022 nimbwate launch mbona ko launch otera kwane kwege koro tombegete so na bali kaniri mwensi pi na kwali kandiano si asore kakina agosoro iro nyari ko chalitukeri munyari ko mbwatesi akina limora nkanye ko deke kiamigire ngochi okolera launch ngokora kanisa ya Iterio ELCK Cathedral Cathedral ebno ko Iterio ko tiro mundo kande school Iterio boys kanisa gabu na boko imodere kasune kari chiro maiga Iterio to baswe kasune ke chiro gati maiga ya Iterio no koncha ka kona ali ga Iterio no ere ELCK Cathedral no akabwate launch ubuna butambe no tokale Vinny no akale na bateli bonds people yota itokora utanya korra no bali tukeli gakina bali kandi mwensi igona bateli mwensi people totokomera na nere turakwana igoro ya mangana music bateli tokomera na oro next Sunday Iterio LCK no ngara se launch ya Japhet buna tebire igo musani onari igo buno wego totosire na ko rebiego bya bateli gotara 27 ibire next Sunday akabwate launch yege koroto igo buno karibu sana Iterio ELCK Church andaka na utagete namba yao na uraga nigo kuligira ndanya orinjira yoko goikera na buto kunyara kuri namba yao yesimi elinda bange bagamba mai bakwa namo naye ngandwe namba bwango mkwanya abantu everything akwenungu mangana yaye goro namba nesi migere 0717 55 04 52 na buto ko irora ya 0717 55 04 52 nande kara kwa ngakire kwa gule sikiza tinyonya kubuga abu bata 11 bali mutanya wara ya soro bono nganchere nkwani abantu bari batatu itangani kabisa ati nkwani tata akoro kujono uru ekenyo ba matenga motere Jacqueline ke mtonera mama my brother Charles sister Sarah Sheila Charles Lamek my wife Daphne Nyamusi my son Jea nkwani mwana pendo na rero nga Steven Nunda Kevo James Omega and my spiritual fathers nkwani Bishop Joseph Omoyo ko kanisa kwende diocese ya Southwest Pastor Israel Noyunge na banda abange chikwa chonse kanisa ito ya Iterio na bari kaniri abatari bonse na bari kaniri bakia asori ntanya argo kwani tali nanja ni sachiara madam Cecilia ni matenko ndutara magena lakini ndende na banda abange akina bari kaniri tikanya sato bwa nyomba
nyomba nako Asante. Wono thank you very much. Aso wikirana igo toko gotigana gotera limoche limo gekoro tona kare ngocha kare gaku ne matera yabera tuiga toko chigokora ekero twasangira muna umonchu muligire goikana ndiri chukule Jumapili wiki gocha ekero tora mogani onde studio nande ekero togendrete yanta turanyagire style gete gatoko nyagaraga ne limoche limo iga oseli limoche limo liko ere gekoro tagase tokoro litukeli gali alero tomera ndi Jumapili gocha gaiga nde tomogani onde umogana onyayo muligire kolega Omoteri na rota gete tokoretere aitomwe ejumbe goitera sina mbere ga wase screen na bokunyara gotomateba Egesinga tutatoretera Omoteri gete na abantu Tanzania na yabanga yale tutamleta hadi hapa igobo naona what right no what okubwa kwa niaba yako niko hapa Omoteri kiyoganete Omoteri na ukanti tokoretere na botoko moleta tonde masaya motoko chikokora wiki gocha limoche limo kwa gocha sembe wotra Ndizi TV wansumo usindo ke Musanyo tarana terekina Kyagerenseye onde tayoro moikiranu Kyagerenseye onde tayoro moikiranu Rikora limo musanyo likore nyimbo Rikora limo musanyo likore nyimbo Ayugo tarira wiba mayana okoreire Take your time musanyo tarana terekina Kyagerenseye onde tayoro moikiranu Kyagerenseye onde tayoro moikiranu Nonya na beiro mube inyora ndire nalingo muya Nonya na beiro mube inyora ndire nalingo muya Nago konyete kulinde bonaye kwibire Nago konyete kulinde bonaye kwibire Mighty Records. Kegoro tombegete Niche manyeta seke migete Tiga kunya kungamba gamba Otabirani Obogi mubo menyete Niche nyigweta sebo migete Tibaga yukungamba gamba Otabirani Yasa oyongo saba Nimanyete bunana nseseme Tibaga yukungamba gamba Otabirani Kegoro tombegete Niche manyeta seke migete Tiga kunya kungamba gamba Otabirani Obogi mubo menyete Niche manyeta sebo machete Tibaga yukungamba gamba Otabirani Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi.